Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef yiwen n wulɣu i d-tessufeɣ terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, tameddit-akini n wass n 3 yulyu 2025, anda i d-tdufeɛ ɣef lmanajer-ines, Karim Doudan, mbeɛd imi i d-yella yir awal, neɣ imi d-yella wawal fell-as sɣur yiwen umanajer i d-yewten deg-s ɣef ayen yeɛnan le mercato. Donc, la JSK tessufeɣ-d yiwen ulɣu anda tdufeɛ ɣef Karim Doudan, anda i d-tenna, ad wen-id-nesɛeddi le communiqué-yakini, akka i t-id-tennam. Donc, nnan-d: Karim Doudan, manager général de l'équipe première de la JSK, vient de faire l'objet d'une attaque suivie d'une accusation gravissime de la part d'un manager de joueurs dans un moment crucial où la JSK a besoin de sérénité pour mieux entamer la saison 2025-2026 avec une ambition de leadership. Tkemmel terna deg ulɣu-yakini la JSK, tenna-d: la JSK, dont le prestige et le palmarès sont bâtis sur des valeurs de transparence, a décidé de déposer plainte via son avocat conseil et fera tout pour recouvrer ses droits. Tkemmel tenna, bien sûr, la direction de la JSK est attachée aux valeurs positives du sport et s'est mise en mission sacrée de protéger le club et ses sociétaires. Ensemble, continuons à défendre l'honneur et les valeurs de la JSK. Testenya la direction de la JSK, SSPA JSK, Tizi Ouzou, 03 juillet 2025. Voilà, ihi, akka i d-twalam di le communiqué-yakini, la JSK, donc, tedécide belli ad tdafeɛ ɣef le manager général-ines, Karim Doudan, mbeɛd imi i d-tewwi manager n yiwen joueur, yewwet-d deg-s s leqseḥ. D'ailleurs, akka i t-id-tenna la JSK. Donc, ɣef wayakini, nnan-d ayakini, l'attaque-akini, ur ilaq ara ad d-tili, surtout di lweqt ideg la JSK tettheggi bac ad tqabel, bien sûr, la compétition i d-itteddun, comme la compétition africaine. Donc, ɛla ḥsab akka i t-id-tenna la JSK deg ulɣu-yakini, tenna-d belli ad tdéposer plainte via son avocat. Donc, bugaṭu-ines ad idéposer plainte s yisem n la JSK, bac akken ad tdafeɛ ɣef temsalt-akini. Voilà, nenna-yas ad wen-t-id-nawi. Et en attendant, d aya kan i d-yeffɣen di la page n la JSK, ur d-yeffiɣ ara kra n wejdid nniḍen i yeɛnan le mercato. Yella lhedra, tella lhedra sya u sya, mais ulac d acu i d-yeffɣen di la page n JSK, menɣir le communiqué-yakini, ur d-nnan ara ma yella kra n le recrutement, heddren ɣef kra n les joueurs, heddren, mais ar tura ulac d acu i d-yeffɣen s wudem unṣib. Normalement, ɛla ḥsab le communiqué-yaki i d-texdem la JSK, nnan-ak nekkni, le club ileḥḥu sur des valeurs de transparence. Meɛna-s transparence, il faut communiquer. Kul ma yella kra n wejdid, ilaq ad t-id-communiquin. Espérons ad d-yili wayakini ar zdat. Voilà, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ awal-akini, ad teslem kan belli, mbeɛd les attaques-nni i d-yellan sɣur yiwen manager contre Karim Doudan ɣef le recrutement d'un joueur, la JSK tréagit-d ass-akini, ur teqbil ara, tenna-d belli ad tdéposer plainte contre le manager akini, bien sûr, i d-yewten di Karim Doudan, bac ad tdafeɛ f les droits-ines. Voilà d acu i d-yellan. Tanemmirt-nwen, ar tufat.